Minembwe can't breathe. Banyamulenge in Minembwe can't breathe. Banyamulenge in Minembwe can't breathe. Banyamulenge in Minembwe can't breathe. Hi, I'm from Ethiopia. I stand with Congo people. Please stop killing Banyamulenge in Minembwe. Their life matters too. They can't breathe. Mimi ni Mkenya, nasimama na Wanyamulenge. Mauaji ya Wanyamulenge lazima ikomeshwe. They can't breathe, hawezi kupumua. I'm from Kenya. I stand with Banyamulenge. Stop killing them. They can't breathe. Mai plus FRDC plus Lady Tabara, Banyamulenge can breathe. Stop kill Banyamulenge. Banyamulenge ka binamu kisit argamani baya jefamaa jirani. Please takkataane wajjin haa dhaabbannu akka lubbuun isaanii hin baane nutis waliin dhaabbanne ajjeefama irraa haa dhaabbachiisnu tokko taaneeti. Les Banyamulenge à Minembwe ne peuvent pas respirer à cause des Mai-Mai, Red Tabara et FARDC. Tata na biso to le lapona yo tata. Aide-nous, sunga biso pour na massacre wana. Tata, pour massacre wana eza nini? Ko banda pa ba grand-parents na biso, ti biso bana moketo okufa kaka. Toza inonsa tata. Sunga biso toza inonsa. Pour nini to kufa boy? Ebisa tabi yeme bisa tayo moko tata songa biso tozana ozno kisabiso na mboka na biso tozo kufa toza fanda kana zamba pona nini to fanda na zamba totiki bandako na biso tozo bazobo mabiso mabe bao bio mabiso ba grand parents na biso pona nini. Banyamulenge in Minembwe can't breathe because of Corona, Mai-Mai, FRDC and the Red Tabara. Tusaidie kusimamisha mauaji yanafanyiwa Banyamulenge. Minembwe hawapumui. Papa na mama mu Minembwe n'Abanyamulenge bose ntibabasha guhumeka kubera Mai-Mai na FARDC na Red Tabara. Please stop killing Banyamulenge. They can't breathe. Dufatikanye kwamagana ubwicanyi bukorerwa Abanyamulenge mu Minembwe tibahume. Oh, ngayo mwana Banyamulenge. Vraiment tuzosenga biso Banyamulenge. Banyamulenge bazo respirete Minembwe lisusu. Munyamulenge azo respirete pona makambo kaka ya FARDC na Mai-Mai. Biso tuza Banyamulenge tozole ya kombo na biso ya Banyamulenge ndeko. President na biso Kiseketi wa Mulumba tozole la pona yo papa. Tozole la po sunga biso pona makambo tuzomona souffrance ya Minembwe. Baba na biso baza souffrance. Tuza disusu na eloko te ya kolea. Kaka tuzofanda kaka na nzamba polo tukomi batu kaka ya souffrance biso Banyamulenge. Tozenga yo toyeba soki biso tuza ba Congolete. Soki tuza ba Rwanda, soki tuza étranger toyebite, mais biso toyebite botami na Congo. Papa, Kiseketi uza wapi? Wa Mulumba ukenda wapi papa? Tosala nini tosenga yo nini biso? Biso bana Banyamulenge, toyebi yo za president na biso. Tozole la pona yo papa, tokende wapi biso? Tobima Congo tokende wapi? Titi wa Mulumba Kiseketi. Yonde kona biso, papa na biso, president na biso, Congolais 100%. Tokende wati, tomi bomba pona yo. Tuza souffrance, tuza na soni, tuza tambla kaka, mboka ya batu. Tuzo kima chaque jour, tuza nesika kofanda te. FARDC sunga biso te. FARDC zo bomba biso Banyamulenge. Tokende wapi papa? Ebisa biso soki tuza Banyamulenge te, soki tuza ba Rwanda, soki tuza batu ya wapi, toyebite soki tuza ba étranger. Kiseketi wa Mulumba. Yo papa. Tosenga yo pardos. Limbisa biso Banyamulenge. Tozonga esika na biso Congo papa. Kaka tuzo tambula kaka tuzo yeba tola la wapi. Tuzo yeba kaka tokolia nini. Tuzo yeba soki tolila. Tomibo Kiseketi. Vraiment uza.
nazolila kaka kine nakoma kine namona yo na miso nga mwana bakongo naza congolaise 100%. papa nanga Munyamulenge, mama nanga Munyamulenge, nga pe congolaise 100%. natanga epa na biso Congo, nali epa na biso, nakoli epa na biso. Kiseke tuzoyeba tokende wapi papa, tokimila wapi parto Kiseketi limbisa biso, sunga biso maimai zoboma biso chaque jour. FRDC na yo kaka sunga biso eloko te Kiseketi, tokende wapi papa na biso? Nga naza congolaise nakende wapi? Nakei nanga na miboma tikala kana Kinshasa na yo moko. Banyamulenge in Minembwe can't breathe.